Minum Bodrek Flu dan Batuk PE, pas dan efektif, tanpa ngantuk. Kita harus kerja dengan PE, pas dan efektif. Sorry. Pas dan efektif di sini kita harus disiplin. Kau kenapa? Flu batuk. Minum Bodrek Flu dan Batuk PE, nggak bikin ngantuk. PE. PE itu phenylephrine, ada dalam Bodrek Flu dan Batuk PE. Dengan triple action, efektif redakan flu dan batuk. Bodrek Flu dan Batuk PE, pas dan efektif, tanpa ngantuk.